Скажите. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Николай Гаврилова Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ ят парасси пирки указ алӑ пуснӑ. Паянах тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлесе палӑрнисене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Эсир хӑвӑрӑн ӗҫченлӗхӗрпе ҫамрӑксене пысӑк утӑмсем тума хавхалантаратӑр. Малашне те хӑвӑрӑн ӗҫӗре сума суса юратса ӗҫлӗр. Вара пирӗн пуласлӑх пулатех. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак сӑмахсенчен пуҫларӗ. Ираида Козлова Канаш районӗнчи Киров ячӗллӗ ял хуҫалӑх кооперативӗнче 33 ҫул доярка пулса ӗҫлет. Паян вӑл Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑхӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята тивӗҫрӗ. Хисеплӗшӗн савӑнатӑп. Питӗ чӑнах та савӑнӑҫлӑ хама туятӑп. Выльӑхсем нумай пирӗн. 60 ӗне сӑвап. Веҫех холодильнике сразу каять. Аймолокопровод ҫӗнӗрен лартса пачӗҫ. Условисем лайӑх. Ӗҫлес те ӗҫлес килет. Хыпар издательство ҫурӗн культура тата чӑваш диаспорин пайӗн редакторӗ Надежда Смирнова хӑй ӗҫӗнче ахӑртнех ҫак шухӑша тӗпе хурать. Паянтан вӑл Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. 33 ҫул хушшинче пӗлместӗп, тивӗҫлӗ-ши ҫак наградӑна. Паллах, маларах каларӑм ӗнтӗ, хаҫат ӗҫне пӗччен тума ҫук. Кунта пӗтӗмпех коллектив ӗҫӗ, вун-вун журналистӑн мӗне тивӗҫӗ. Ҫавӑнпа та эп эп кӑна мар, пӗтӗм Хыпар коллективӗ, Хыпарти пӗтӗм журналист ҫак наградӑна илнӗ тесе шутлатӑп. Валентина Попова вара чун киленӗҫне ӗҫе ҫавӑрнӑ. Вӑл ҫамрӑкранах тӑмран илемлӗ кӳлепесем ӑсталать. Ытларах чухне пултаруллӑ хӗрарӑм чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне сӑнлать. Эпир хамӑр ӗҫсенче ҫавӑн пек кӑтартасшӑн чӑваш халӑх пурнӑҫне. Унта чӑваш халӑхӗ питӗ ӑстаҫӑ халӑх, мӗншӗн тесен ял хуҫалӑхра та питӗ вӗсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, пултаруллӑ. Унта мӗнле ҫӗр сухалани те пур, ҫамрӑк сюжетсем. Тыр вырни те пур, ҫӗрне те тыррине акаҫҫӗ, ҫӑмарлакан бабушка та пур, ҫӑпатине ҫыхакан та пур. Ҫавӑн пек ача-пӑчапа та аслашшӗ-асламӑшӗ ача-пӑчасемпе те мӑнуксемпе пӗрле лараҫҫӗ, ҫемьепе пӗрле выляҫҫӗ, общаться тӑваҫҫӗ, ҫавӑн пек сюжетсем те пур. 35 ӗҫчене патшалӑх наградипе чысларӗҫ паян. Вӗсем ҫак хисеп малалла ӗҫлеме хавхалантарнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.